Suliffeqarfik ullumikkut alakkartigassarput. Taanna 96-inik sulisoqarpoq. Nutaarsiassalerinikkut, kulturikkut, aliikkusersuinikkut, allarpassuartigullu ilisimaneqarluartoq tassalu KNR, Kalaallit Nunaata Radiua, alakkartissagatsigu tassanilu tusagassiortoq. Ullaakkut radiomi sulisartoq, aammalu Qanoorumi sulisartoq, kiisalu biilertuusoq, taakkua malinnaaffigissagullu. Isiginnaarluarisi. Ullaaralaavik maannakkut tassalu KNR-imi nunatta nipaanik aallakaatitsisartoq Salome Hansen aamma alakkalaariartigu taanna sulerisarnersoq aamma marsissavarput. Godmorgen, Salome. Sulerivisi taava massakkut? Massakkut aallakaatitsinissatsinnut piareersarluta nipilersukkanik ikkussuivagut. Nipilersukkat qanoq ikkussortarisi? Tassami talitsimattut nipilersukkat nassaareriarlutigit. Apperiaannanngorlugit iliorartarpagut. Luxen taaneqartarpoq naluarami nassuiassanerlugu. Aallakaatitsiniippusi qassinut aallartissavisi? Massakkut, massakkut nipilersugat una naappat, Godmorgen nassaagut. Taava malinnaaffigisinnaavatsit. Taava arlaannik ikiorsinnaavakkit? Tassa ikiorsinnaavarma, oqaloqatigisassat ilaat oqaloqatigisinnaavatit. Taava tusarnaartut tupappallaannginniassammat eqqaalaassavarput aamma isersimaqataassusia. Godmorgen. Ullumi pingasunngorneruvoq, marsip aallaqqaataat, neriuppugut tamannguassi iterluarsimassasusi. Aallakaatitsilluta aallartinnitsinni oqaatigilaassavarput maani aallakaatitsivitsinni kisimiinnginnatta. Tassa pulaartoqarpugut, tassa Hans Jukku Noasen maani isersimaqatigaarput. Hans Jukku, tamassa. Qujan. Tassa ullaaq manna suliffiga maanga aamma nunatta nipaanut pulaarpoq. Aap. Aallakaatitsinittalu ingerlanerani aamma illit suliffitsinni pulaarninni misiliiumaarputit. Oqaloqatigisassatta ilaat oqaloqatigiumaarpat. Jep. Hans Jukku, illimmi arnatsialak qanoq ittuua? Arnatsialak tassa arnaavoq, pitsaasoq arnaq ilikkuminartoq, arnaq nuannaartoq, arnaq asannittoq, arnaq asasaq. Aappi. Illit aamma tusarnaartoq apeqqut taanna akisinnaavat Facebookimi quppernerput iserfigalugu. Arnatsialak inuttut qanoq ittuua? Salome, tassa aatsaannguaq Godmorgeneqqammerpusi. Ja. Taama ullaatigisumik sulisarluni qanoq ippa? Sungiunnikuugakku eqqarsaatigorujussuarneq ajorpara ullaaginera. Aa. Kisianni soorunami ullut ilaanneqartarpoq, sineqqilaarusunnaraluarpoq. Taava qassinik makittarpit suliartorniaraangat? Erneqarama, taava ullaakkut sisamanik makittarpunga. Aamma iluarisarakku. Anaanaartorneqarnanga, Salomeertorneqarnanga, suliassaqarnanga imminut kisimaqatigiinni. Salome! Yes. Imaattoq taava soorlu sila ajuissoraangat qanoq iliortarpisi? Naluara sumi, nalunngilara aqqusit assigiinngitsut aamma ajornakusoorsinnaasartut Nuummi. Taava qanoq iliortarpit? Tassa qanngutsinni najugaqarpunga, ullaat tamaasa arsarluarmaanngartarpunga. Ajornartorsiutiginikuunngilara sila qanorluunniit ajortigigaluaraangat apuuttarpunga. Tassa tassani sapiaqanngitsoq taava. Taava massakkut susoqalerpa? Tassa oqaloqatigisassarput, soorlu aatsaannguaq ilisarititarput, Minik Johansen maani sianerfigissavarput piareersimaniassammat. Tassa nammineq teknikki aqullugu ingerlaartarpusi ullaakkut aallakaatitsigaassi. Ja. Arnaqa. Ja, godmorgen Minik, Salome KNR-iminngaanniit. Piareersimavutit? Oqaluussilivipputit. Aap. Ja. Nassuiartilaaginnassavat taanna sunaanersoq. Spot event Nuup suna. Okay. Taava. Ilisarnaatissaanik taavalu aana. Taaguutissaanik ilisarnaatissaanillu nutaamik unammisitsineq. Tutu, tutu, tutu. Tusarnaarpagut Goldenikkut, taakku atorpaat Brandon Beal. Oqaloqatigisassarput tullia tassaavoq Poul Petersen, taannalu Spot Event Nuummi ataqatigiissaarisuuvoq. Taannalu Hans Jukku oqaloqatigissavaa. Hans Jukku, takanna. Godmorgen, Poul. Ajunngilatit. Poul, una Sports Event Nuuk, sunaana? Unammisitsinerit ullaavinnermi toqqusaaq aajuna qatitupilussuanngulerpoq. Taamatut Atsissamut unammisitsineq akissarsiassaqartarpoq, ilissi akissarsiaqartitsiniarpisi? Qaqugu tungaanut taanna unammisitsineq ingerlaniarpa? Inngilluinnarpoq. Poul, qujanarujussuaq periarfissaqalaaravit, aammalu iluatsitsinissannik kissaappakka ullaarlu atorluarisi. Hans Jukku, qanoq ippa taama ullaariutigisumik aallakaatitsigimmi tassa maani raatiumi apersuilaarluni? Nuanneqaaq, imaallaat aamma toqqusaakka eqqarsalaarpakka. Joorut, tassuugunnguaq Nuummi Majoriami sulisut ilaat attaveqarfigisussaavarput. Maannakkut isersimaqatigaara maani immiussisarfiit ilaanni KNR-imi tassalu Nunatta Nipaani raatiukkut ullaakkut aallakaatitsisartoq Salome Hansen. Salome, ullaakkut suliartoraangavit sulerisarpit? Sulereqqaartarpit? Ullaakkut suliartoraangama qarasaasiaq ikittarpara. Taava mailara misissulaarlugu nutaarsiassat saqqummiunneqarsimasut misissulaarlugit. Taava nipilersukkat atugassagut ikkussorlugit. Kingornalu aamma oqaloqatigisassavut sianerfigilaarlugit pingaartumik siulliit piareersimanersut. Qanoq ippa taama ullaatigisumi suliartortarneq? Arlaatigut imaluunniit sungiussassaaq imaluunniit qanoq igai? Piffissami sivisuumi ullaakkoortuusarnikuulluni massakkut takorlooruminaappoq atassami. Ullaakkoornitsumik suliartorneq. Aa. Tassa imaappoq sungiuteriaannaavoq. Ukua nipilersukkanik qinerlertarneq nammineq toqqartarpisi nipilersukkat suut atussanerlusi? Ja. Suleqatigiippugut taava ataatsimoorluta aamma pigassaqatigiittarpugut. Ilaanni aamma ullut tamaasa taamatut toqqaaniartarluni imassaaleqinersisarpoq. Ilaanni nipilersugarpassuusut. Qanormi soorlu imarisassigut assigiinngaatsiartumik periuseqartarpusi. Kikkunuku tusarnaartorerusukkisi? Uani Nunatta Nipaani målgrupperivagut 20-ninngaanniit 40-nik ukiullit. Kisianni soorunami kikkunninngaanniilluunniit tusarnaarneqarsimapput. Taava tusarnaaqqusaanngilaq 40 sinnerlugu ukioqarami. Tassami tusarnaarsinnaavugut kisianni taanna fokuserivarput 20-ninngaanniit. Taava apuuffissaminnik apuuppasittarput taakkua oqariartuutit. Ja. Taamatut misiginartarpoq pingaartumik aamma tusarnaartutta Facebookikkut malinnaaffigaluta. Aallakaatitsinitsinni peqatigisarmatik. Suleqatigiinnersi taakku takusinnaasakka naapertorlugit pingasuusi. Qanoq ippa suleqatigiinnersi? Aallarteqqaaratta pingasuunikuuvugut, taava kisianni suleqatikka marluk kingulliit piffissami kingullermi uninnikuupput. Nutaanik suleqatitaaqqammerpunga, taava maannakkut aamma aatsaat immitsinnut nuninialerpugut. Tusagassiortutut ilinniarnikuuvutit, taanna tusagassiortutut ilinniartuuneq ukiut qassit ingerlava? Ukiut pingasut affarlu ingerlavoq. Qanoq, taava qanoq atortigaajuk soorunami iluaqutigisimassavat soorlu tusagassiortuunissaq pingaaruteqartuuvoq taamaattumik suliffeqassalluni? Tusagassiortuunngitsunik aamma suleqateqarpugut. Soorunami ukua apersueriaatsit taavalu tusagassiornermut tunngasut taakku sakkussat atorsinnaasut pissarsiarinikuuakka ilinniarfinni. Kisianni aamma inoqarpoq pikkoriffigalugu tassani sulisinnaasut. Taamaakkami ilinniarsimasuusariaqanngilaq. Kisianni aamma immaqa plussiusinnaavoq arlaatigut ilinniakkaminngaanniit pissarsiaqarsimalluni. Aamma tusagassiaqartarpusi soorlu assigiinngitsunik misissoqqaagassanik. Qanoq ippa piffissaqartarpisi taamatut misissuinissassinnik? Ja, apeqqutaasarpoq ullormiit ullormut. Ilaanni ulloqarsinnaasarpugut naammassiartorujussuulluta. Taava ullut siuliinut misissuisinnaasarpugut. Soorunami ullut tamaasaanngikkaluartoq akuttuvoq. Kisianni piffissaq atorsinnaasartoq taanna atorluarniartarparput. Kikkut raatiuliornermi taamatut sulisinnaapput? Kikkulluunniit. Inuit inunnik oqalussinissaminnik nuannarisaqartut. Oqalunnermik nuannarisaqartut. Tassa. Illit oqalunnermik nuannarisaqarpit? Tassami. Nuannarivara. Aamma eqqarsaatigineq ajorpara oqalunnerussasoq. Kisianni nipera atorlugu sulivunga. Nuffasaaraluaruma sulisinnaanavianngilaq. Iggiarlorulooruit suliartorujuusalu. Tassa misilittareerpara kisianni tassa nuattoruissuullunga sulillunga. Aamma una paarlatsissaqarneq ajorpugut. Taamaattumik makissinnaatilluta suliuaannarpugut. Soorlu arlaanniikkaangavit illoqarfimmi imaluunniit illoqarfinni allani nipit ilisarineqartarpa? Ja. Aamma arlaannut sianeraangama. Naamik privatimik suliffinni nuannaartoq. Aa, illit nuannaartoq taanna. Taava kisianni aamma eqqumiitsorujussuusarpoq, inuit naaperiataarlugit nalunngikkaannga. Uangalu siornatigut ilaa takunikuunagit. Oqaluleriataartut soorlu nalunngilara. Aa, taava eqqarsarnartoq, aa, sumi maajuna takunikuugiga. Taava nammineerlutik aperigaangat sumi una takunikuugakit. Aa, raatiumi una tusarnaartarama. Nalerpaluunniit. Aa. Oqaluttoq. Ajunngilaq, sulilluarneq qujanarlu. Qujan. Voilà. Tassa aamma pinngitsoorneqarsinnaanngilaq suliffeqarfimmi taamaattumik biilertoq. Qanoq atorfissaqartinneqartigisoq aamma takusinnaassavarput. Tassalu KNR-imi ukiorpaalunngulertuni biilertuusoq Ivar Tobiassen taanna alakkalaartigu. Godmorgen. Ajunngilaq. Ivar, taava tassa ulluinnarni suliartoraangami suliassat siulliit suusarput tamaani? Tassa suliartoraangama computer takoriarlugu aallartittarpakka kaffit. Assigisaallu tiillu. Igaffimmi ilioraangassat. Taava siaviit inissitsiterlugit. Taakku aallartittarpagut. Biilertutut taamatut suut akisussaaffigivigit illit ulluinnarni? Assigiinngitsualuupput nerisassanik aallertarneri biilerlunga. Taava sitataata tungaani nivatassaqaraangat nivattarlugu pisortartarfiillu tamaasa suliaroriartarpakka. Illit iluani suliassaalu assigiinngitsunik suliassaaluunniit isumagisaqartarpit? Assigiinngitsunik aap suliassaqartarpoq annikittuni. Annikitsuaqqanik kisianni. Arlaannik ikiuassaasinnaavit suliassat? Aap, ikiussavarma. Aap, ikiorumaarpakka. Ikiorumaarpakka. Yes. Ivar, sulerpugut? Takkani aallilerpugut. Tunniussarfimmi ilagissavat? Ja, tunniussarfimmi. Ukiut qassit biilertuuvit KNR-imi? Ukiut qassit siussanerput 15. Ukiut 15. Tamatuma missaani 15. Tassa suleqatit assigiinngitsorpassuit naapinnikuusimassavatit KNR-imi sulisut ukiut taama amerlatigisut sulisimagit. Ja, tassa. Assigiinngitsorpassuit naapittarpakka ilaanni suleqaterpassuit taamaatittullu uteqqittullu naapittaqattaarpara. Tassa KNR suliffiup, tassami uanga isinninngaanniit nuannersorujussuaq inuit nuannaartut suleqatigivaat. Illit qanoq igaavit KNR-imi sulineq? Tassa nuannarisorujussuarama. Manna amerlagu sulisinnaagama tassani. Assut nuannerpoq. Nuannisartaqaanga suligaangama tappikani. Suliartornersaat kajumigaluaannartarpoq. Sulinerni naapissimasat tassa pikkunartoq suut eqqaamasat? Assigiiaakujunnermi imatut eqqaasassaqarpallaanngilaq taamatut pikkunarnerpaaq. Taamaallaat nivattarnersuaq taanna pikkunarnerpaasarpoq. Ukioq manna malugisimassaqaaq taama apitigalugit. Ja, tassa taamaappoq. Ukiut 15 ingerlanerani taamatut apisarnera qanoq ippa, qanoq eqqaamasaqarpit, ukiut suut apinerunikuuppat? Ukiut eqqaamaqqissaanngilakka ukiut pikani kissarneqqortuunnguamik ila tappinga nivannartarami assut. Aap. Avannaatungaaniittut igalaat matoortaramigit tamaasa. Taakkua aamma nuisinniartarnerit taakku eqqaamanerpaajuakka taakku. Taanna hangarikorsuaq. Aap. Eqqarsaatigaakka. Aap. Uniffissaqarniarneq ilaanni maani ajornalaartarpasippoq ila biileqarluaraanni. Sualummik pitittunngilat. Ullut tamaasa taanna alakkartarpiuk? Ila ullut tamaasa alakkartarpoq. Tassa suli allakkat atorneqarluarput kuinnerima. Kuinnerima atorneqarluarput. Tassa suli boksi taanna boksitoqarsuaq. Atorpoq suli. Tassa taanna. 1000. 1010. 1010. 1007. 1007. Boks 1007, 3900 Nuuk. Tassa illoqarfimmi naapitassaqartuaannarpoq. Ali. Ali. Naapitassaqartuaannartoq. Tassa immaqa kuinnerup ilisarnaatigipajaarpaat taama illoqarfimmi illit. Illimmi. Ukiut taama amerlatigissuliga. Biilertuulaarsinnaavunga. Ilaa. Misilillakka. Biilitit. Qaa, misilinnakkit. Taava imaallaat ikiuuttutut misigisimassaanga. Aap. Taava kisianni soorunalimi ikumaartilaqqaarpara. Naak amaaqqasoq. Aap, tuinnassaaq koblin imaattoq. Nunatsinni tuutinngimmat taakku. Hop, pulivittut. Apisimatillugu tassa. Tamatigoqqisaarami taakku. Nillias. Sermitsiamik aqqusassaq. Sermitsiaq. I wanna say goodbye to you, mommy. Qanoq biilernani? Iluaq. Anorliasakkut. Ja. Ja. Aana. Maanga unineqaaq. Naqi. Avatsingi. Ai. Avatsingi. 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 Tassa. Ikiortissanut ulikkaarlugu aajuku. Ammara. Si. Si. Tassami. Quliilua qaangilarpaa. Aatsaat. Siguinnassavit. Isilerputit ilaa. Aamma. Aap. Qujanaq. Qujanaq. Ivarti, ukua sunaakku? Nerisassat allattorsimaffiit. Tassa nerisassinnut aallertarputit aamma. Aap. Inuit nerisariaqartarsimassapput sulisut. Ulloqeqqani tassa bestiliisarami taava aasarpakka. Tassa imaattoq qanga KNR-imi kantineqarnikuuvoq kisianni ukiut arlalinngorpaat massakkut kantineqarnata. Taava inuit ilaanni piffissaqarneq ajorami immaqa nerisassarsinnaassalluni imaluunniit taamaassimanguatsiarpoq. Tassa taamaappasikkami aamma kingulliit ukua aqutsisut aneqqusaajunnaartipajaaramik taakku tappikanngaanniit malunnartumik. Taava bestiliisut aasarpakka. Pisisarput Brugsenimut. Aulu savatiimut taakkua pisisarput tappikani. Taava aasarpakka taakku. Appala. Soo, tii. Uku. Kittami. Hello. Hello. Hvad har du der? KNR-imi aamma nutaarsiassat akornanni pinngitsoorneqarsinnaanngilluinnartut, ilaa tassalu Qanorooq aamma alakkalaassavarput, tassanilu ilisarititsiusartoq tusagassiorlu Sivert Olsen, immaqa studianut alakkalaartuugutsigu. Una aappaluttoq ikumagaangat isumaqarpoq nipaarsaarlusi immiussivugut. Ima immiusseruttortoq. Riili iserfigiinnarsinnaavarput, Siiva. Angula. Aap. Aana. Aluu, Siiva. Aluu. Taa, angilatit. Ja. Apersulaarsinnaavit? Qa? Tassa massakkut maani immiussisarfimmi imaluunniit aallakaatitsivissinni qeqarpugut. Taannalu toqqaannartumik aallakaatitsigaassi atortuaannarparsi. Qanoq soorlu, qanoq ilillusi, qanoq suliartortarpisi ullaakkut? Soorlu ullormut sulineq eqqarsaatigalugu taamatut ilisarititsisussaagaangat unnuup aallakaatitat ingerlanerani. Studieværtit værtiussaagaamik ulloqeqqata qanoortarput taava unnukkut arfineq-pingasoqqaat tungaanut. Siornatigut ullaarnganiit unnuup tungaanut sulisarnikuugaluarpugut inuit ikinnerugallaat. Kisianni qujanartumik tusagassiortut arlaqarlaalernikuugamik studieværtit taamatut piffissaqarlualaalerlutik. Ulloqeqqata qeqqaninngaanniit arfineq-pingasoqqaat tungaanut sulisarpugut. Taamatut studieværtip akisussaaffii suuppat? Tassa ilanngutassiortup, ilanngutassiaasa ilisaritinnissaai aallaqqaasiinissaq. Ilanngutassiap sumut sammisuunera sumillu qanoq oqaluttuassartaarnera naatsumik paasinartumillu saqqummiunnissaa soorlu qulequtsiineq. Taavalu soorunami aamma ilanngutassiat apeqqutaallugit suunersut maani aallakaatitsivitsinni pulaartoqartarpugut, taavalu taassuma studieværtip isumagigassarisassavaa pulaartoq apersussallugu pineqartut pillugu. Aamma pulaartoqaruttarpusi soorlu toqqaannartumik apersukkat, soorlu Naalakkersuisuni ilaasortat allallu nuimasut pulaartorisarpasi. Qanoq ittarpa taamatut pulaartoqarluni toqqaannartumillu apersuisussaalluni? Piareersarluarsimalluni suna pineqarnersoq piareersarsimaffigilluarlugu ajornaq ajorpoq toqqissisimanartarpoq. Soorunami ukiut ila qanoq sulileqqaarnani uanga sulileqqaarama pulaartoqartussaagaama tamakkuninnga politikerinit nuimasunit pissangasaqqaanga assut. Kisianni maannakkut tassa soorunami sungiukkiartornerani pulaartussap pulaartiginissaanut suna sammivigineqarnersoq sunalu aallaaviunersoq piareersarluarsimaffigigaanni soorlu ilittut pulaartut. Massakkut killormut apersorpakkit. Qanoq apersortilluni? Kisianni soorlu aamma taamanikkut toqqaannartumik aallakaatitseqqaaleravit siullerpaamik. Eqqaamaviuk? Ilaana, eqqaamavunga. Qanoq ippa? Inngianaqaaq. Inngiasuttorujussuuvunga. Qulliit pissutigalugit. Qulliit pissutigalugit. Tassa Sisimiut TV-ani suliartorama tamaanga Sisimiut TV-ani qullerparujussuaqannginnatta. Qullerannguit marluk naammattaramik, Aamma ullut tamarluinnaasa imatut aallakaatitsineq ajoratta ataasinngornermi pingasunngornermi tallimanngornerlu eqqaamasakka naapertorlugit taamaannikuugatta. Taava maani suliartorama, kissarneqqortuunnguami taamanikkut hangaritoqqamiikkallarami. Studiaraannguami, uminnga mikinerarsuuvoq qullerparparparujussualinni. Taavalu qulleq ilaaramik kaami kissartorujussuusarluni. Pissanganerup saniatigut kiassuaq inngianarsuarlugu. Pikkunaaluttaraaq taamanikkut. Suu, kisianni qujanartumik maannakkut qulliit taama inngianartigiunnaarnikuupput, aamma taama kissartigiunnaarnikuupput. Tamakkununnga tunngasut ineriartornerit sukkasoorujussuugami qujanartumik ajoqqillaarunnaarnikuuvoq. Aamma soorlu eqqarsaatigalugu taamatut aallakaatitsininni ineriartorneq, atortutillu ineriartorneq aamma malinnaavigisimavoq ukiorpaalunni. Qanoq massakkut atortorissaarutit taamanikkut suleqqaarut atortorissaarutit, qanoq isikkoqarpa, qanoq assigiinngitsigippat? Atortorissaarutit maannakkut millinikuuqqaat, soorlu immiussissutit eqqarsaatigalugit assiliiviit millinikuupput, kvalitetit taama ersarissusaat kulisserujussuarnikuupput, oqilinikuupput, angallakkuminarsinikuupput, soorlu tamakkua. Taavalu massakkut assiliisorput mobiili atupajaarlugu assiliivoq. Ja, soorlu tamakku. Aamma mobiililluunniit maannakkut imaattuaraannguit ilaatigut aamma atorneqarluartut. Atorujussuanngornikuupput. Nunani allani. Nunatsinni sulilaannguaq. Taavalu aamma soorlu suleqqaarama TV-lerinermi pornersorneq. Tassa pornersuarnik killuineq, nuutsiterineq. Pisariulaartorujussuaq. Maannakkut korterannguaq atorlugu immiussaartoq. Kvaliteti pitsaanerusoq. Sukkanerusumik suleriaaseqarneq. Pitsanngoriarnikuuqqaat ilaana. Kisianni suli ajutoortarnerit takussaapput maani nutarterinerit, qarasaasiatigut nutarterinerit, assiliivinillu nutarterinerit, nikinngangaatsiarnikuugamik. Assiliiviit suli nutaanngaatsiarput, qarasaasialli ima siuartorujussuunikuugaluarlutik. Kisianni maannakkut qarasaasiagut talit system taakkua ukiuni tallimani nutaatut atortussaasut ukiut qulit sinnerlugit atoraatsigit nutaanngilipput. Arriitsuararsuanngornikuullutillu. Arlaannik ileqqoqarpit soorlu toqqaannartumik taamatut soorlu unnuk manna vertiusussaavutit. Arlaannik ileqqoqartarpit vertiunnginninni arlaannik ritual? Suu. Suna? Manna. Pujoralaqassanngilaq. Pujoralaaqqaartarpoq. Saleqqaartarpara. Taavalu maani angalaalaarlunga pappiaqqat atuagaassakka soorlu sersuutigalugu ukua. Aap. Taava ilai uteqattaarusaalaartarpakka. Akunnattuunganarsorisakka uteqattaalaartarpakka. Kisianni tassa qinngarnartua telepromptereqaat taakkua. Aap. Teleprompterinilu taakkua kalaallisut uagut oqaatsigut takkajaarnermik. Kittoraaseratik linjamut tullermut ingerlasarsinnaasaramik. Taava atuagassani qanorluunniit uteqattaarlugit sungiusartigigaluaraanni oqaatsit ilaanni takkajaat oqqarliornarsinnaajullu. Ikani atuarniassallugit ilisariuminaalleriataartarami. Ilaatigut taanna qinngarnartarpoq. Aap. Prompterit mikigamik taavalu uagut kalaallit oqaatsigut takillutik. Taakkutitai qinngarnarsinnaasarput ilaatigut. Aamma uagut aqunneq ajoratsigit prompterip sukkassutissaa tassa. Arlaannik misigisaqarnikuuvoq soorlu atuagassat unittoortoq taava. Ja. Qanoq iliorpit? Tassami soorunami taava, qujanartumik taava pappiaraateqartarpugut. Aap. Ataatsimik kisianni misigivunga qamani teknikkikkut arlaatigut ajutuulaarlutik producer assistantip atuagassaa ingerlattaramioq. Atuagassaa qaangerlugu ingerlasuarsimavoq. Taava atuagassaarullunga. Uanilu pappiaraatiga tammaallugu. Toqqaannartumik ingerlallutik. Toqqaannartumik ingerlallutik. Taava oqarsinnaaginangalu. Aap. Taava ussersulaaginnarlunga neriullunga paasissaganga ussersulaaginnarpunga. Aap. Ingerlatilaarpoq. Qujanartumik paasisimallugu taava ingerlatippugut. Immaqa misilisarama soorlu pulaarfinni suliffeqarfinni. Immaqa misilissinnaanerpara qanortuusarlunga. Takanna. 5 sekunder, asuliippoq. Ilisarna. Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiilernerminni naalagiaannaratik aammali qilaatersorfigineqartalissapput. Nunattalu Inatsisartuisa ataatsimiilerneranni qilaatersortoqartalernissaa amerlasuut tapersersorpaat. Tassa kulturitsinni qamuuna anersaakkut piginnaanermik tunniussisartoq. Inuugujoq pingasunngornermi marsip ulluisa aallaqqaataani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qilaatersorneq tikitsinnagu allamik sammisaqaqaalaassaagut. Arnat kommunimi qinigassanngortittut amerlagisassaanngillat, nunami tamakkerlugu kommunimut qinigassanngortittut sassartut sisamaagaangata sassartoq ataaseq arnaasarpoq. Nuna tamakkerlugu kommunit qinigassanngortittut 26 procentii arnaapput. Kommunimili ataasiakkaani sassartuni arnat amerlassusaat nikeraangaatsiarpoq. Qaasuitsup Kommuniani aappaagu Avittussat arnat sassartut ikinnerpaapput. Tassa kommunimi avannarlinngortussami sassartut 16 procentii arnaammata kujavarteraannili arnat sassartut amerlalaarput. Kommuneqarfik Sermersuumilu arnat sassartut amerlanerpaallutik sassartuni 36 procentiupput. Partiinittaaq ataasiakkaani arnartaasut nikingaangaatsiarput. Partiinalaaq arnamik ikinnerpaamik sassartitaqarpoq, tassalu sassartut 15 procentii arnaagamik. Demokraatillu arnartaqarnerpaallutik sassartitaqarput, arnartaasut 63 procentiullutik. Ja. Cirka. Ajunngilluinnarpoq standby-eqqasalissaatit, napparsimaqariataarput. Napparsimariasaarut sianiinnassat arpaan. Iserumaarpunga taarserlutillu. Siua qujanarsuaq, imaallaat paasisaqalaarpugut. Illillu. Ja. Suniginnassava, ha? Maani issiaqatigaara. Allanngorujussuaq stemning. Maani issiaqatigaara. Raatiukkut nipi ilisarnartorsuaq tusaamasaq. Ilumoortumik tusaamasaq. Tassa nipi taamaattoq. Maani. Tamam.